شكراي ريدوري خبرناي شاوي مدري تماي أمان من شكراي أبويا من شكراي ريدوري خبرناي شاوي مدري تماي أبويا من شكراي أسكبكم بكتن على الرقم bei uns in Kurdistan alle Lieder über Frauen. Ja, danke. كروكم واي واي كان في ستينا واي كان في ستينا واي السربانة قنبارة أسجارنا واي واي خلكي والدين اللي هارودنا واي واي از عشقی لیلی نابی گندی موای از محشقی لیلی کشکا گندی موای وای از عشقی لیلی کشکا گندی موای وای از محشقی لیلی کشکا گندی موای وای كابكم واي واي كثير الشواي واي السربانة بنباي برنا بشواي واي خلكي والدين اللي أسر بشواي واي از عشقی لیلی کفتار شموای وای از عشقی لیلی چادر شموای وای از عشقی لیلی چادر شموای وای از محشقی لیلی کفتار شموای وای وجلي ليلي هارودي واي واي از عشقي ليلي كشكا بندي واي واي از محشقي ليلي كشكا بندي واي واي از عشقي ليلي كشكا بندي واي واي از محشقي ليلي كشكا بندي واي واي
Nacht deine schwarzen Augen. Danke. Malan Barker, die Kurden Sommerzeit immer gehen, große Bergen, 2000 her, die gehen Nomaden, so mit schwarzem Zelt, mit Schafe und Ziege, die gehen da Sommerzeit, die da leben und Winter immer kommen wieder normal dort. Deswegen die Häuser ist nach Bergen gegangen. Malan Barker. Dankeschön für eure zärtliche Hände. Sehr nett, Dankeschön. Ich hoffe, noch einmal, wir treffen uns. Ich kann gerne nochmal singen. Nicht nur eine Stunde, 3-4 Stunden, kein Problem. Vielen Dank für die wunderbare Musik. Vielen Dank für Ihr Kommen. Wir können gerne noch einmal bleiben, ein bisschen reden, ein bisschen austauschen mit den Musikern. Und ansonsten sehen wir uns hoffentlich in 2 Wochen wieder.